tekan sampai keluar belakangnya mental. Banget ya. Kelihatan nggak? Kelihatan semua. Kelihatan semua. Ya, tanpa ada tekanan terkuat. Belum. Mungkin. Tunggu begini. Kok bisa full body massage? Kalau tengger tuh full body massage. Kekurangan. Kalau masuk dia ikat ya. Jangan istighfar ya. Jangan diperkuat dikitnya. Selesai. Katakan dulu dong. Tulangnya tusuk. Masih ada. Betul. Luar biasa ya. Ini yang sini. Jadi sehat. Ini berdarah langsung ngalir. Nggak tembak lagi.
Ini gitu. Sudah. Makanya mengganggu di samping dari buat gelundang paning-paningan. Kalau putar semua mau putar sini, disiksa mana? Kadang di belakang ya nggak bisa sendiri, kadang di belakang dorong. Kalau ada mendingan deh. Iya, begitu karena sedikit. Di sini saya penjelasan, saya penjelasan di sini. Alhamdulillah. Sakit. Aku lanjutin harapan itu. Semua bunyi naik. Makan agak ini ya, ya enak ya. Tapi badan nggak enak ya. Sakit pak. Masih sakit. Posisinya malah kembali terus susah. Lagi pingsan sih. Jadi sana-sana jauh jadinya.
Ada foto ya? Foto ini ya. Simbangannya di sini berkurang. Misalnya, misalnya. Mau batuk. Nah, kita kalau pori-pori, lubang belakang, lubang depan. Orang itu merasa tinggi. Ada salah. Wah, ini tuh sakit. Posisinya gini, berarti aku harus kasih posisi gini. Nah, tangan. Ini tuh nggak begitu kayak mana di sini. Perut ini perut. Lagi sakit. Sana lagi ya. Sebenarnya kurangnya banyak mas. Ini kurang. Sini ini perut lambung. Ini nggak begitu kayaknya gitu. Bisa nahan sakit tapi bisa nahan dia. Ada kemajuan ya. Masih sakit. Aku maju-maju nih. Jauh. Aku mending tarik doang. Kenapa kayak mau berantem ini? Perutnya tenang. Nggak
Masakit kan? Sakit tapi masih enakan. Enakan. Itu parah. Tunggu itu. Ah, patah itu mah. Aduh, patah itu mah. Aduh, patah itu mah, patah. Aduh. Masa itu parah. Rasa ya bisa. Miring. Miring ke miring. Bangun sana ya. Lurus, yang bawah lurus. Yang ini kaki jangan turun. Miring. Nah. Ya. Lurus ya. Ini sedikit. Kalau bisa kan? Itu Kemarin. di sana oke. Terus apa ini? Terus apa tuh? Terus apa? Bekas tadi sih habis jajan. Oh, itu saya baginya. Mau dimulai sama. Terus ini. Kita mundur sini. Ini lurus, nah ini